sakti manung mo o ading ko nasudi iti amin nga adang si kanto ti kaduami. Yawat mo kaniyak ta imam abasit tapno iti dalan saan ka makalit. Wen manong ko sumurot akin ka Kaamo adinakto kaya't ama iwawa. uray na puno iti trabaho ti balay Ag tinulong tapno naragsak panawin sumambay. ay nagmayat ket din tigasat no agdanggay dagiti akapsat ubing ka man at taltalikudan tiriribok Bilinda lolo ken lola ti saline metan iti pusok. at tulnog kadagiti natatayngan na sarsaritaen Gunggo na tigasat ken bendisyon ti umay kada tayo akire. kastoy noing kami at tinulong naraksak dagiti naganak inda ku manunong Agurnos iti kuwarto agdalos iti diso ni manong tiyak sagat siyak metno kuati agpunas oh awan alidungit awan tiriring nga agpaut ta ti bilintong palen ayat ti biag ana andor. ay nagmayat ket din tigasat no agdanggay dagiti Akapsat ubing ka man at taltalikudan tiriribok Bilinda lolo ken lola ti saline metan iti puso. tulog kadagiti Natatayngan asar saritaen Gunggo na tigasat ken bendisyon ti umay kada tayo akire. ay nagmayat ket din tigasat no agdanggay dagiti Akapsat ubing ka man at taltalikudan tiriribok Bilinda lolo ken lola ti saline metan iti puso. at tulog kadagiti Natatayngan asar saritaen Gunggo na tigasat ken bendisyon di umay kada tayo akire Gunggo na ti agtulnog manong kenadi akapsat ana pasnek.